orquesta del amor. Nuevo sonido de Huancayo, de Joelito Selva. Hoy en el distrito de Chocos, provincia de Yauyos, región Lima. Y como abierta los Víctor Zulma Gutiérrez Quispe, celebrando el Santiago de la familia Gutiérrez Quispe, siempre por Chocos Yauyos. Una vueltecita, otra vueltecita, una vueltecita, otra vueltecita, una vueltecita, otra vueltecita. Y cómo baila el profesor Fausto Gutiérrez, Carmen Quispe y toda la familia Gutiérrez Quispe, siempre por Chocos Yauyos. Vamos, Joelito Selva, Hualparuca, desde Huancayo, Perú. Orquesta del amor, nuevo sonido de Huancayo, en la dirección de Joelito Selva, Hualparuca. Una vueltecita, otra vueltecita, una vueltecita, otra vueltecita. Y así baila Carmen Quispe, toda la vida por Chocos Yauyos. Marleni Quispe, que hoy está cumpliendo un añito más de vida. Una vueltecita, otra vueltecita, una vueltecita, otra vueltecita, una vueltecita, otra vueltecita. ¿Y qué dirá Marianela Gutiérrez? Toda la vida por Chocos Yauyos. Para
a Fanny Aburto Armas, siempre por Chocos y Aullos. Y aquí está la gran orquesta del amor, nuevo sonido de Huancayo, de Joelito Serva Hualparuca. Siempre por Chocos y Aullos para Zulma Gutiérrez Quispe. Vamos, Joelito Serva Hualparuca y la gran orquesta del amor, nuevo sonido de Huancayo, hoy por Chocos y Aullos. Una vueltecita, otra vueltecita, una vueltecita, otra vueltecita. Y cómo baila la señora Marlene Quispe, hoy cumpliendo un añito más de vida y lo celebra con su gente en Chocos y Aullos con la gran orquesta del amor. Nuevo sonido de Huancayo, de Joelito Serva Hualparuca. Y por supuesto tu amigo de siempre, el sobrino Zangarito, desde el corazón de Azángaro y Aullos. Y cómo baila Karen Leti Gutiérrez Quispe y las hermanas Gutiérrez Quispe, toda la vida por Chocos y Aullos. Una vueltecita, otra vueltecita, una vueltecita, otra vueltecita.